Oo, magaling. 이렇게 보이지. You should see it like this, right? 이렇게 봐야죠. You should look at it like this. 네, 여러분들 놀고 있어요. Guys, just have fun, right? 그 본 공연까지 얼마나 남았죠? 시간? So how many hours is left for our main performance? 한 시간? Around 1 hour. 5 hours? 한 시간. 네? 2 hours later. We're going to be start. 1시간 반 정도 뒤에. 네. 잠시 후에 그러면 뵙도록 하겠습니다, 여러분. Maybe an hour later, but just a little bit later we'll see you again, right? 여러분 그 기다리시는 동안 심심하지 말라고 제가 뭐 하나 준비했거든요. While you're waiting, I have prepared something so that you won't get bored. 뭐 영상 하나 올라올 거니까 그거 보고 계세요. There will be one video that will be shown, so just watch that, okay? 네. 그러면 잠시 후에 뵙도록 하겠습니다. And we'll see you in a bit. 자, 식사 못하신 분들은 그냥 식사하고 오시고요, 여러분. For those who weren't able to eat, just go ahead and have something to eat. 네. 그리고 이따가 여기 스탠딩에서 공연 보시는 분들은 꼭 물도 하나씩 가지고 오시고 네, 힘들지 않게 잘 준비해서 오세요, 여러분. And later, all those people who are in the standing section, prepare your water, alright? So you won't get tired as well, okay? 아시겠죠? Alright, you understand? 네, 여러분 절대 다치거나 아프면 안 되니까 이따 정말 질서 잘 지켜서 공연 재밌게 함께 즐겼으면 좋겠습니다. Of course, you shouldn't get hurt or injured later, so let's get prepared for ourselves and enjoy the show, right? 여러분들 Video patapos na pala. 악몽 조심하세요. Guys, be careful with horrible nightmares. 네, 전 지금 체력이 없어요. I have no energy left. 자, 그럼 잠시 후에 네. Yun na yun. 네, 이따가 봐요. Alright, see you later. See you later, guys. See you later. So, paano tayo iinom?